Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Boom, another day, another video. If you are a regular in this channel, you already know what to do. Mababa, please comment down below and also like the video, share a video. If it's your first time joining us, please do like and share and hit that notification bell so that you'll be the first one to be notified when I'm uploading a new video. So iwulu yethu namhlanje siwulula ngabani married at first sight. Okoko ke sihlala sidive into married at first sight since edlala weekend. So i-episode iphumile yesterday or a day before married at first sight. So married at first sight bebe wrap up ilandu season yabo season 2. So season 2 we introduced couples as different. So i-couple yethu esizathetha ngayo namhlanje sizathetha ngoTshepo noPalisa. We've been talking about them guys. So uPalisa noTshepo zange isebenze into yabo. Big Tshepo, I think was exposed uba ungumuntu onjani. He's a narcissist, singatsho kanjalo mhlawumbe legit abantu bayatsho. But ke the way aoperate ngakhona umjida awunode phofu uRootman engwena umjida umuntu omdala uRootman endala. So ke uRootman into beyenza bemhlukumeza kakhulu uPalisa even embalela nebhiskiti ezishiyekileyo. Hayibo. Ibhiskiti zimbala guys, like ngumuntu onjani no amfihlele ilantu kwi-password yaka-Netflix, like how. So uTshepo noPalisa bafumana i-chance yoba babhodle batsho i-views zabo baziva njani about each other. But uTshepo didn't say much about uPalisa, but ke uPalisa uthe good shot ugela ngathi kudala elindile le opportunity uba azamxelela iindaba zakhe. Hayi ke guys bagivene straight. So uTshepo uye waba negama elithi kuPalisa, that's why uthetha kwayo esithi uba umbi. So uTshepo ke isukutsho kuPalisa kwi-crew production, kwi-production, like nathi sayibona loo nto sisi-viewers esithi uba akamhlanga without i-makeup, like ayinonto awunoyitsho leyo emntwini. He is not even naye like perfect, akekho perfect that much. Even if nomntu perfect, akekho umntu perfect pop ke, in fact akekho umntu perfect. Anodutsho amagama anjalo emntwini azomtriggerisha into axelele in confidence, because utshilo uPalisa wamxelela ngotatakhe like ngoku bekusemandi. Guys, ngoku bekusemnandi, so open up ngelantuka nge-relationship yakhe notatakhe, which is xa bengena-relationship egrand notatakhe. But ke uTshepo ngoba bengafuni uPalisa abone nayifemeli yakhe, like xa kufuneke beyodibana out friends okanye kuphunywe as friends and family, most bebakhona la segment kwi-show uba umntu ayodibana nefemeli ayokotiza. So wathi umamakhe no akafuni udibana nomntana uPalisa. So guys, it's a sad ending for bona. Iphele escalator imbi guys, like these are grown ups guys, for ukulanda ukutsho exchange zawethu bazi-exchangileyo on a national TV. So guys, as uba ilanto ke iqhubeleka sizajonga uba ithini into, because uTshepo jonga akafavorishwanga tu ngabantu. He's been trending on Twitter over the weekend. I think married at first sight udlala nge-Sundays, udlala Sunday. So guys, that was it. So you know what to do. Please subscribe. So bonana kwivideo elandelayo. Bye.